Haya basi bimeze bite? Nyuma ya mpano tujya kugatangira neza cyane. Mbibutsa ko nkiri umusore usa na Yesu. Icyumutima ushaka uragigera ukagisanga, nacyo kikaza Ku bufatanye na The Magic wawuzuwe. nako ni manager Uzi kubona umuntu uzamubuza impaka kwatsa ibyawe, ngo hari abatazi ngo The Magic uwari we. ubukunda Isi yaka ntabwo mumuzi se, umufotozi wakamejeje. aribi ibyo umubitsa Umukeneye mu birori, mu bukwe, byizerwa, ama anniversaire, ankura mu bwibone, ama bride shower, ama baby shower, ziba aho hose abahari. kuko ntawe utwumva. Niba ukeneye ahantu ntawe ukunda, agukorera video yawe mu buryo bw'ibanga, mu buryo rusange, aho hose uramubona gatanu ku kandi. Bimeze biti umusore usa na Yesu ndagarutse, afite uku nkuko nabibasezeranyije. Nababwiye ko nimva mu ijuru isezerano nzabatungura. None dore mpuye kuri naryo urarikwiye, manukiye mu gace karimo filime nziza isi ya The Magic. Mbibutsa ko kuba filime igiye kubageraho yabigizemo uruhare rukomeye cyane. Nyuma ya mpano hari mu itanduka, reka mbareke mubanze mukumve, mbanze nanjye nkwe ku mazi. Siko bimeze The Magic we, siyaka we. Ako kutavuga uri mu bigori, uri he? abe wabo baga Uri mu bigori? Ngo asiga afite aba best. abe wabo baga Ni ubivuze ntabwo ari njye ubyivuye. ibyo umubwira byose ntaribi, Tujya gutangira mama yangu kichaa abivuga igice cya kabiri. zerwa Ubwo duherukana mu gice cya mbere, amubwibone duherukana Selemani yabigira arimo aratahazi wabo, ibintu bitoroshye. utwumva yangiriye ba Iyi ndirimbo by'umwihariko afite uku reka nyiture agapome kanjye kizibanga my darling. kumva Ari kuntera amabuye ngo ko ntavuze izina we. afite uku None se uri muri icuruza mvuga izina ryawe, reka reka. hano ryanjye n'ijuru urarikwiye. Nari nibagiwe, hari undi manager bamwita Ahmed. Isezerano ryanjye n'ijuru urarikwiye, Ati isezerano ryanjye n'ijuru naryo urarikwiye agapombe. Abanzi bose bakabatuye. Reka twitangire nk'uko bisanzwe, twivaniremo ibingibi dukomeze na filime. Yes, reka dukomeze aho twari tuzi. Mama wangu nilimwagiza kwa Mama Shabani, maana niliwaachia nililangu nisie. Uyu mubyeyi avuga ati nari mutumye kwa Mama Shabani. Kuki utuma umwana ataha bwije? Wesel, Selemani, peleka deli jikoni. jana mu gikoni byo ngibyo. kubali Selemani ntacyo yavuga. Ko turabizi ntabwo yari yamutumye kumugurira, ahubwo yari yamutumye kujya gucuruza ice cream ze. Selemani araza arigunga hakuno, nk'undi mwana uwo ari we wese ufite agahinda uko bigenda. Yo Selemani, tambuye inzoka ibiraje. Disi dore umwana asigana mubona agatinyamo. Unashanga kitu gani? Naomba hela. Mpereza amafaranga yanjye, suri murandeba iki se? Umwana ntakijya ku ishuri. Ishuri yarariretse. Byarangiye yibereye wo gucuruza ice cream. Mbona kidogo hivi? Mbona ari makeya se? Bundi hakuno abona zose. Nasikiri mbona zimebaki nyingi? Mbona zose zikirimo? Mama, ntabwo byoroshye. Nimeshakwambia changamka, wewe mtoto wa kiume. Narakubwiye ngo ujye ucanga mu kubeseri. Hivi si ice cream zimebaki kibao na Izi ice cream zose ntabwo wambwira ko zaba zishira hangaha. naongea na umetoka hapa nyumbani saa ngapi? Wavuye hangaha saa ngapi? Ndimo ndavugana nawe. Wewe ni mtoto wa kiume. Subiza, wavuye hangaha saa ngapi? Cyangwa ukuroye ibyo bitamo. Umeshiba? Sinaongea na wewe. Umaze kubyimba, sibyo? Urumva hari icyabyimbye? Na bado Umaze kubyimba.
Hapa ndio jikoni, si nikwambia upeleke hivi bali jikoni. Unataka baba yako anikute hapa. Ko nakubwiye ngo ubijyane mu gikoni uragira ngo papa wabisanga hangaha. Alafu nisikilize kwa makini. Umva rero nkubwire wagwana we. Mdomo wako ukamwambia babako kwamba mimi nuramuka ufunguye urunwa rwawe. Ukabwira papa yuko nari naguhaye ice cream ngo ujye kuzicuruza. Turabonana. Jyana mu gikoni se jyana ibyo cyane. Yo. Selemani ntacyo yavuga. Disi umwana bayiho mu bwoba ntakijya ku ishuri. Ntakintu agikora na kimwe. Sha burya nubwo mujya mwiseka dufite inzu nziza hasi muri Tanzania mberetse. Tugaruke hakuno. So nigala hapo nzera mkana. Ngira ndakumva mugore wanje. Wumve. Ko nipenda sivyo? Sunkunda sivyo? Wumve. Naomba ule mtoto mpeleke kwa mama yake. Ndagira ngo ura mwana tumusubize kwa mama we. Unyumvire hakuno umugore w'ishitani. Kwa nini? Kubera iki? Ninayoyapitia mume wangu, light ungelikuwa wewe. Usinge mugabo wanjye ibyo nyuramo abaye ari wowe ntabwo wabinyuramo. Yule chizi ananisumbua. Uriya musazi ngo ni nyina arimo arantesha umutwe. Kucha mlangoni. Arimo araza kubita umuryango buri gihe. Kuyasikia sijui kwa sababu anabahatishaga wewe ukiwa haupo. Sinzi nuko wenda kenshi aza wenda udahari wowe. Siku akija akanichoma. Nikakosa umunsi yaje akagira ikintu nkubita kikambabaza cyangwa se kikamba. Yote eti kwa sababu ya mtoto wa watu. Kubera umwana w'abandi. Sisi mume wangu. Kwani sisi hatuwezi kuzaa kwetu? Twabyara umwana wacu ari. Mungu naongea na wewe. Ndimo ndavugana nawe. Vijana, tunaweza tukazaa mtoto wetu. Twabyara umwana wacu. Tu mzuri. Umwana mwiza pe. Kama shida ni weupe. Niba ikibazo ari weupe tutazaa mtoto mzuri tu. Twabyara umwana mwiza. Naongea hivi kwa sababu mimi nina uchungu mume wangu. Mimi nina uchungu. Mugabo wanje nukuri byo nkubwira no. Alafu mimi niweke maisha yangu hatarini. Ko mimi nife nanjye mbeho neza. Kwa sababu ya mtoto uragira ngo nje mpe. Mume wangu. Sheri. Mtoto umpeleke kwao. Uyu mwana reka tumujyane wabo Sheri. Huko tunapoelekea. Murabazi bakoze inama. Ura uniachi basi. Basi niba udashaka kunyumva kuanzia leo guhera uyu munsi wumve naomba iwe mwanzo bibitangiriro na mwisho bibe niherezo kitu kongera kumva ibyo bigambo kubera iki mugabo wanjye unyumvira Selemani ni mtoto wetu. Selemani ni umwana wawe. Ndo mamake, uri mama we, ndo babake, ndi papa we. Aya maneno yajirudia tena. Aya magambo uzongere kuyumva uranyumva neza. Unasikia sana mamlaka umundani. Bivuze ko ngiye nta kamaro mfite umungu mu mugabo wanjye. Sibyo? Naongea nawe unaniendaro. Unaondoka. Uragiye kubera ndi kuvugana nawe. Burinze bucya. Sele. Selemani. Bado tujejenda mwanangu. Ko wacherewe Selemani. Unachelewa shule ujue? Wacherewe cyane. Pia mimi nitakuwahi bwana. Gira vuba vuba. Waiwahi kidogo bwana mwanangu. Wikora gace mwana wanjye. Ogaso mjeshi. Kora nk'umusirikare. Yo. Uyu mugabo akunda Selemani ariko afite umugore mubi cyane. Do, shitana. Mama. Mbese uza no kumubwira. Genda tukazini bado. Wagiye mu kazi? Hamna mke wangu nzuri wana Sele hapa nimpitishe. Ujya rika nagiraga ngo mbanze njye Selemani ku ishuri. Asa si atakuchelewesha mama. Aragucereza mugabo wanjye. Sasa sina mtoto. Sina gari hapo chapo nampitisha shule. Oya nagiraga ngo mbanze mujyane ku ishuri. Mimi nimeona kabisa umepigiwa simu ya kutakiwa kuwahi alafu bado upo tu hapo. Nabwo uzi ko wahamagaye mu kazi ngo wihute. Huyu hapo hivyo unavomuona ndo kwanza anajiandaa. Wowe genda mwihorera. Utakaa mpaka uracherererwa hangaha. Eneo ya kule kuna mambo yangu nafuatilia mama. Nitaenda nitampeleka. Nge ndaza kumwijyanira ngewe mwihorera. Kipenzi. Wijya mu kazi mukunzi. Nakwachia swali. Haya basi kazi. Okay ntari ibindi bigusigiye akazi keza Sheri. Ningetamani umugore mubi ntabwo ushobora gutuma umwana sibyo mnababwira upendo mama. Ngiye kwishuri okusoma kwishuri uwo kwiga ntabwo ari wowe wacyana umemaliza ndugu yetu kujya wibuka wacyana we ko utari uwo kwiga. Leo tuna mtihani majaribio ya wiki. Mama uyu munsi dufite kwize y'icyumweru. Mtihani majaribio ya wiki. Mose dafite kwize y'icyumweru urimo urabibwira nde nge ndi nyokose. Badilisha nguo zako za shule, kuramo imyenda ya shule, ice cream. Siku nyingine utapata akili kwamba mama kanituma kumenya agaciro k'ibyo. Malize ili kesho nipate kwenda shule. Enda ndani. Cyara utekereza uvuga uti mama yambwiye kujya gucuruza ice cream sinazirangije. Bivuze ko ntarajya ku ishuri ntarazirangiza. Ende ujye usubire mu
mwana arababaje. Selemana arababaje. Selemana atangira gucuruza ice cream. Uwikarukogo arimo aracuruza ice cream ziraryoshye zimeze neza. Maraba. Nauza fresh. Muze mugure fresh zimeze neza. Ni mugira se ngo nubwo Fabrice byanze burya ntazagafata zagafata da. Wewe wewe usoma ntabwo ujya wiga? Nasoma. Oya ndiga. Unauza ice cream sasa? Kumbe urimo uracuruza ice cream isaha? Kuuza ice cream. Hizo fresh zikabaki. Mama kaniambia leo nimalize. Nagiye kugura ice cream rero. Nitaenda shule. Mama wanjye arambwira ngo izi kubera ko nzigaruye ntabwo nshobora kujya ku ishuri ntarazirangiza. Mama wewe niwe unakaa ngibyo. Nakaa huku. Dutuye he? Dutuye hano inyuma. Ukipita ile duka pale la jumla pale. Uhise kuri ariya mangazini ugakora. Ndio aliyokuambia wewe nenda kauze usiende leo shule. Mama wewe niwe wakubwiye ngo ntujye ku ishuri. Unajua mwanangu ucuruza ice cream inaniuma sana. Ibi bintu birambabaje mwana wanjye. Ingekuwa nimewalea namna hiyo ungejisikiaje? Reka nje kureba uyu mwana amenye familia wewe anakuhusu. Ariko mama kuki wivanga mu by'umuryango? Kwani kakwambia yasomi, si anasoma? Si yakubwiye ko yiga, yakubwiye ko atiga. Mamake anaumwa, mamake ana nini wewe uwezi. Mama warabizi, bose barabizi. Za shule tayari, alafu saizi anauza ice cream. Reba isa harimo aracuruza ice cream umwana wakaba yari kwishuri. Birambabaje reka mujyani wawe. Kwenda. Mama ushaka kujya iwabo? Wewe nenda nyumbani. Wowe ujya mu rugo? Niongozana na wewe mtoto. Ngiye njyane n'uyu mwana. Naenda kwa wazazi wake. Nje ku babyeyi. Wewe nenda nyumbani. Wowe ujya mu rugo mwana wanjye. Nenda nyumbani bwana. Ndavuze ngo jya mu rugo ariko ntukanshuburanye we. Hivi mama tamweza? Ariko se mama warazo urabona uramushobora. Mama uramuzuri. Jananga jina baba. Mama hangana na papa wanjye umwotsuka. Twende mimi nipo, twende hizi tazinunua zote ili umpelekee. Sorry gato hajya we mvuze ngo iki. Kukubali. Filime bitewe n'uburyohe ifite mba navugisha wewe. Umva karirimbo sasa hakuna magambo yako. Mama yangu yuko hai. Ati mama wanjye yabaye wa ila ndo hivyo. Ukabona ibimbaho byose. Hajitambui. Gusa ariko mbona bizahita. Tamani siku zirudi nyuma. Iminsi ya nyuma. Nipate upendo wa mama. Fata ku rukundo rwa mama wanjye. Karirimbo. Ati mama ndagukunda. Pita! Yinjire. Nakumbea kwa Mola mama yangu wewe. Burya sura sirohope. Ndabyeme. Zagize ngo Faraji kuba tarurukara bivuga ko ativa. Karibu. Karibu. Hujambo. Muraho neza. Yego. Wesere. Weserman. Hizo ice cream zimeshaisha? Hizo ice cream zarangiye. Oya. Hasa mbona umekuja nyumbani? None ko mbona uje hakuno? Uvugishe uyu nguyu. Kwani huyu ni mtoto wako? Uyu ni umwana wawe? Bana nimemkuta kwenye mazingira magumu sana. Mubonye mu bintu biteye. Muda huu si ni muda wa shule huu. Uyu mwana ni akaba ari kusoma, arimo kwiga. Sababu muda huu ni wa shule. Uyu mwana anatembea na deli, aterura usanduku arimo aracuruza ice cream. Ina maana haendi shule huyu mtoto. Hasa hapo kibaya natafuta hela. Arimo arashaka amafaranga. Uone kwamba unafanya makosa hayo urabona utari gukora makosa. Uone kama unamnyima haki zake za msingi huyu mtoto. Ntabwo urimo urabona kumwima ejo hazaza. Cha mtoto kutafuta hela. Wewe mambo unayoyaleta mimi sijui ameingiliana. Sinzi ikibazo wowe rero ukikuta kakaba huko, kanini huko. Kumbe kutafuta hela. Gushaka amafaranga ni. Wewe unajibu mimi? Mwana wanjye ni gucyo wakansubije. Mwanangu, wewe unafanya na watoto wangu wewe. Wewe nabwungana n'abana bana. Mjukuu wangu, kwa nini sikwambie? Kuki ntakubiye? Apotea. Mbona makosa kufumbia macho mwanangu? Ku buryo wandeba gute? Alolifanya mtoto ache asome. Reka umwana yige. Afu najibu hivyo mimi? None wakansubije. Nipande kichwani, ni kwangu hapo. Umva, wimfunga umutwe wishaka kumbwira ibintu byinshi. Hano ni iwanjye. Uranyumva neza aranamumeneka. Kwani we mama we ni nani? Ariko subundi wowe urinde. Na nimekaa kimya kama unataka kunizoea. Ko numva ushaka kumenyeruza n'uvugambo bwinshi hano iwanjye. Watoto. Haki za ufite impuhwe z'abantu. Abana sinzi. Basi, wewe unajifanya unajua kule. Muguhereza umuryango. Upo mtoto utakaa naye. Sasa basi. Mlango uloingilia ndo utoke. Umuryango wakwinjije ukuzana hakuno urawuzi. Ondoka we mzee, ondoka. Ndavuze ngo mva mu maso genda. Yaani unafikia kunyoshia mie kidole kwa kitu ambacho cha faida yako? Wewe kunyoshia mimi kidole? Wewe uri wo kuntunga urutoki, wewe ukungana. Huoni kwamba unafanya kosa hilo? Ariko kuki mutemera makosa mwakoze? Mimi nitachukua jukumu.
ndabizi neza ko ibiza Serikali haitokufumbia macho. Serikali nawe ntuzabura abakureba gutyo bakagufungira isura gutyo. Ya kwa watu huna hili wala lile, unakuja unakaa kwenye masofa, unaongea vitu havieleweki. Nenda bwana. Genda waneka abanyamagambo imbere yanjye. Vize vingine vinazeka. Nyamara uyu mubyeyi byarimo aravuga n'ukuri. Ese kuba uri kwicira uyu mwana hazaza he? Urimo urabona uri gukora ibintu byiza. Watu wananijia nyumbani kwangu. Usigaye uzana abantu iwanje mu rugo. Naongea na wewe. Ndimo ndavugana nawe wapi? Ungekuwa unazijua hizo ice cream si ungeziuza huko. Izo ice cream niba udashoboye kuzicuruza, ushobora ugenda uzigure. Beba deli lako kauza ice cream. Ningetamani siku zirudi nyuma, yaba iminsi yasubiraga inyuma, pate upendo wa mama. Nongera nkabona ku rukundo rwa mama wanje wambyaye wanyibarutse. Wamuvuga ubucucike, dore Tanzania ukuntu hacucitse. Bigarukira hakuno mu masoko. Umwana yaratangiye kubitiriza ubuzima, atangira guhigahiga arebe ko iminsi yakwicuma, ariko ubuzima ntibworoshye. Ibintu byarakomeye mwabamwe, ibintu byarakomeye. Kubali Sasa hakuno mu isoko ry'inyanya n'intoryi na karoti n'ibitunguru, nyina hakuno wa Selemani agira gutya y'inyanya ararwirukankana. mama Selemani arimo arareba, ila ndo hivyo hajitambui. ibintu biraherera he. Umwana arakurikira kanya kugira ngo Zirudi ese bigenze bituma ariko yamurwanaho. Atacyuye. Unajua biashara ilivyo kwa ngumu wewe? Wewe uri murakina nanjye. Mara moja. Ukina n'ibicuruzwa byanjye gute we mayibobo? Wewe leo utalipa hela yangu wewe. Wewe amafaranga yanjye cyangwa mbikagure. Siyaka hakuno magic. Kuba yagufotoye n'ishure. Anko. Mimi nampiga. Ese kucyuri muramuko. Sio, kashazoea soma na kwanza kuja kuliibia nyanya. Yaramenyera sigaye ahoranye ibinyanya zanjye buri. Mimi leo nataka nimpige, watalipa hela yangu. Arashaka mukubita anyishyura yanjye. Unadhani huyu alipenda kwa hivi? Ese urabona ari wowe wahisemo ko. Unadhani mtoto wako, aba yari mzazi wako ari umubyeyi au rafiki wako wa karibu ndio ari mpenda? inshuti yawe ya hafi Ingekuwa hivi ikaba imeze cyane. hivyo, nadhani ungefurahia. Ese wabyishimira wowe? Kachukua nyanya shilingi ngapi? Ese yari inyanya zangahe? Z'igihumbi. Yo, ibaze ko isi yaka kubutamisha Sana mama. amafuta abiri. Uhizira. Kwani mamako? Uyu ni mama wawe? Yo, isi yaka yagize impuhwe. ni ngumu kukubali Abanyambuye ni kuwa benshi. haya yatapita. Igendere ntabwo wanyambura ngo bimbabaze. Kurikira wumve. Mama yangu yuko hai, Ati mama ila ndo wanjye hivyo niba ari gucya ugomba kubura. Yo, hajitambui. ati ibi bizahita burya. Ningetamani siku Yabaye iminsi yasubiraga rudi inyuma, nyuma, nami nipate upendo wa mama. nkifatira urukundo rwa mama wanjye. Oh mama, Mbibutsa Simcha- cyane, Faraji niwe wabigizemo uruhare kugira ngo ibagereho. wishi thamani na Mbifashijwemo na manager ola wanjye mama yangu we. isi yaka magic. I love you na Mama arakomeza ashaka hivyo ubuzima, hivyo. akomeza aza guhigahiga arebe ko bwacya neza. Sasa hakuna igisambo, Faraji kiraza. Urebe ukuntu ibisambo hakuno biba byarakamishije. Yo, mu mbuto hakuno. We shiraho ngaho, wenda guha amafaranga ukirukankana n'ibicuruzwa wowe ntasoni. Urebe igisambo hakuno. Yo, Pazo ntagira impuhwe hakuno. Umwana kijya kuvunjisha amafaranga. Dore igisambo Faraji ngo kiraterura agasanduku yaragucururizamo ice cream kikakirukankana we. Yo, Nimesishakatiza kukopesha watu wewe. igarukire hakuno. Angalia Ese wowe uhora ucuruza mu madeni? haya. Reba hangaho. Rafiki basi zaidi ni wanawake tu unakopesha kwani? Abana bawe buri kwinjira. Nawe Reza bwana. nukubendereza abakiriya. Kitu gani hujui kama hii ni biashara? Au unaona mandazi haya? None se uragura amandazi? Unajua kuna wengine sura zao. Urabiza abakiriya ukuntu bazi. Lakini Beza. Wewe naomba nkubwire kwenye biashara yangu kabisa, usije kanirudisha kijijini mimi. Sijui unazwa byanjye wenda bona ugiye kuzampumbya ukansubiza zingine. Naomba kuwa makini. Ndakwemeza nge nukomeza kujya umpombya. Selemani aza hakuno icyo atazi ko ibyo babijyanye. Muraho.
Maraba, ongea haraka haraka uondoke bwana. Bavuba ibyo uvuga uje. Change 1000. Wamvunjiye. Selemani mwibuke ibintu bye babitwaye. Shika ombe. Akira ngaho genda va hano. Genda. Saba nini bwana ntumuondoke bwana. Uri murabaza ikigenda wani. Tia. None se kuyampaye ukaba yangaruriye yose ukaburengejeho n'ibiciro. Genda mabusha. Nini? Yari bigenze ute? Unaona jinsi ulivyokuwa mzembe? Wabibonye ukuntu usigaye urinanga. Mzembe. Wewe mtu kapewa change. Oya bibagaho kwibesha kuresha. Kinga wewe, hii ni biashara. Sasa kama hivi unazidishia watoto wadogo. Wakigurye kusigaye uvunjira abantu ukanabarengereza ubwo ibirigitani. Wewe. Umva nkubwire rero. Kama zilivyo biashara zingine. Naomba heshimu biashara. Ndakubwiza ukuri ko nukomeza gucya tutari bubane. Sasa pazo icyamwihishe ni imibare. Mimi naondoka hapa. Umva rero nkubwire Wewe endelea kukopesha, endelea kuzidishia tu change. Ukomeze windike ukora ibyo ushaka. Ukata mshahara wako. Sio nzagukata amafaranga y'ukwezi. Uranyumva neza? Umenielewa? Uzamenya neza uwondi. Uranyumva neza wakigorye mpa mu nzira se. Waambia niwekee chakula basi anatema njaa. Kufa waza kundi ibiryo ngo babwire banzanira ibyo kuri. Dore inzara iranyishe. Umusenzi ari kunywa akantu ndi kunywaho. Kayacha. Hata arayiretse azibona. Selemani kuza hakuno. Biraherera he. Selemani hakuno wabanza bamukoze mu nda we. Igisambe Faraji ibintu bye kirabyibye kirabijyanye. Yo biraherera he. Kurikira unarebe.